Дог нисделча бен нислуш, дог тоделча бен толуш дац цхьа а хӀума. ХӀума бакъдеш, къобалдеш, хӀума бакъ ца деш, къобал ца деш йолу меже дог ю. Адам декъала деш берг, адам дакъаза доккхуш берг бу дегаболх. Дог дика хилча, дика хуьлу долчу дегӀера хьал. Дега хьал тодеш йолчу къайленех цхьа йоккха къайле юьйцу хуучара, шайца и зийначара. Хуучарна и карлаяккхар, ца хуучарна и йийцар ю хӀокху къамелан Ӏалашо. Цхьана стага лаьцна, хӀара хьа а лаьцна, кхунах пайда балахь, вай Ӏалашо кхочушхилла а лору вай. Делан гергарчу наха йийцинчу заманашкахь нисделла вай. Дукха адамаш ду тахана син цамгарш хӀаллакдеш, инзаре дукха харжаш еш, шайна хиллачунна тӀаьхьа а ца кхуьуш, цунна дарба лоьхуш лелаш дукха адамаш ду. Вай заманан лазамех цхьа лазам бу и. Цхьа амал ю оцу син цамгаре, дегӀе дехьа йовлу уьш. И цамгар ца хьакхалуш наггахь стаг а вац вуьйш. Мел йолчу цамгарна дарба вай кхоьллинчу дерриг дика хууш волчу Дала билгал а дина, охьадиллина ду адамна. Хьаэцчахьана даьлла а ду и. Эца ма-дезза тӀе а вирзина хьаэцчахьана. Иза даима Дела хьехор ду. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Дела хьехорца бен ма бац дегнашна синтем баха вай кхолла а кхоьллина, вай хьал дика хууш волчу Дала. Дела ца хьехача сингаттам хуьлу, сингаттамах цамгарш хуьлу. Цундела адамашка и Дела хьехор хьа ца эцийтар, церан ойланаша цунах дӀахьовзор ю шайтӀанийн Ӏалашо. Цара и хьаэцча цаьргахь доккха герз хуьлу, царна гонах гӀоба пен хуьлу, тӀаккха царна дан хӀума ца хуьлу церан, оцу шайтӀанийн. Царна герга ца дахало уьш. ШайтӀанаш Дала адамийн цӀийца лела а, шайн ницкъ белла а, пурба делла а ду, вайна хууш ма-хиллара. Дела хьехорна адам гӀелдалар, Дела вицвеш хилар ду вай юьйцуш йолчу оцу цамгарийн уггар коьрта бахьана. Дийца леринарг доладо вай. Пайхамар бакъвича бен бакъдиний цхьана а стага Къуръан? Ца дина. Къуръан цуьнгахула бен девзина дац. Цунна тӀедоьссина ду и, цуьнгара хезна а ду. Пайхамар бакъвича бен тешар вуй Делах нийса, Далла куьцаш ца хӀиттош, Делаца накъост ца веш? Вац. Дела цуьнгахула бен ца вевзина вайна. Делах нийса тешар, Дела нийса цхьаъ вар цо деана ду. Пайхамар бакъвича бен бакъдийр дуй Делан цӀена а, нийса а долу дин? Дац. Цуьнан маттах хьахезнарг бен дац вайн динах девзаш хӀумма а. Пайхамар бакъвар хир дуй тӀаккха пайхамар везар доцуш? Хир дац. Пайхамар бакъвар коьртачех бехкам бу и везар, и везар дацахь, и бакъвар ца хуьлу. И везар меттара ца хуьлу, кхидӀа мел долчу адамел чӀогӀа и везар дацахь. Пайхамарал веза хьакъ долуш цхьа стаг вац. Шен дел-ненал, йиша-вешел, шен доьзалал, массо а адамел и дукха веза цхьа бахьана тоьар дара бусалба стагана. Хьуна хьайначул чӀогӀа хьо везаш, хьан хьайхчул чӀогӀа хьох дог лозуш, хьо боданера серлонга воккхуш, ца хаарера хааре воккхуш, хьуна хьо кхоьллинарг вовзуьйтуш, хьо воьхуш дуьнен чу а ваьлла, ша денъечу буьйсанашкахь хьо воьхуш Далла вилхина а волуш, хьо воьхуш дуьнен чуьра дӀа а вахана, тахана а барзахехь хьо воьхуш, кхана къематдийнахь а хьуна тӀе а хӀоьттина, хьуна шафаӀат дийр долуш и хилар. И цхьаъ тоьар дара. Вай дезаш ву-кх пайхамар. Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Вайна ваьшна а ца деза-кх вай цунна санна. Вай дайшна а, наношна а, доьзална а ца деза-кх вай цунна санна. Шен вежаршна сагатло шен баьхна-кх цо вай хьокъехь. Тхо дац хьан вежарий аьлла асхьабаша шега хаьттича, шу шен асхьабаш ду. Шен вежарий ша бӀаьрг йина а воцуш, луьйш хезна а воцуш, ша бакъвина, тӀаьхьа тӀебогӀун берш бу аьлла цо, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Йоккха сийлалла кхаьчна-кх вайга, кхоччуш вайга эс далур доцуш. Хьуна везаш волчу стеган цӀарца боьзна цхьа тамашийна дарбане ницкъ бу баха. Цхьана асхьабан ког лазабаьлча, цхьамма хьехна хилла-кх цунна, хьайна уггар дукха везаш волчу стеган цӀе яккхахьа аьлла. «Я Мухьаммад!» аьлла цӀе а йоккхуш, пайхамаре кхайкхира и, когана гӀоле елира цуьнан. Пайхамар везар неӀарехула бен валлар волуш вац Дела везар хӀусам чу. И Дала дӀахӀоттийна бехкам бу. قل, ахь ала цаьрга, إن كنتم, шу делахь, تحبون الله, Дела везаш, и веза лууш, и везаре кхача шу лууш делахь, فاتبعوني, хьайна тӀаьхьа даза ала цаьрга, يحببكم الله, тӀаккха Далла безар бу-кх уьш. ТӀаккха Далла дезар ду-кх шу. Пайхамарна тӀаьхьавазар ду уггар хьалха и Дала ваийтина цуьнан элча, цуьнан лай ву аьлла, и Дала ша мел кхоьллинчу халкъал веза а, сийлахь а, дика верг ву аьлла, дог тешорца и бакъвар, дагца и везар. Шена дезаш долу хӀума хьехош, цуьнан са лаьтташ, цуьнан дог лаьтташ, цуьнан шовкъ хуьлуш амал ю адамийн. Шена дезаш долу хӀума гучу ца доккхуш ца Ӏало адам. Хьалдолу и, гуш хуьлу и. Цунах ду пайхамарна салаваташ дукха дахкар. Салаваташ дахкаро дог дендо, дог могушдо, дог хьандо. Салаваташ дахкарехь йоккха къайле, доккха дика ду, кхоччуш дийца а лур доцуш. Салаваташ дохкуш волчу стеган пайхамарца сина зӀе хӀотталуш ю. Цуьнан дагах дог хӀотталуш ду цуьнан. Салаваташ дукха мел дохку и везар сов долу. Сина сема долчу адаман и хаа а ло. Адамо шен ойла хьажийначе, цуьнан сина гӀора а ду дӀадоьдуш. Сих са хӀоттаделлачул тӀаьхьа дог шен болх бан долало. Безам дега болх бу. Хьуна везаш, хьан шега безам болуш волчу стеган дагах хӀоттаделла ду хьан дог. Хьуна везачунна хьо а веза боху хуучара. Дегнаш вовшашца гергарло долуш, вовшашца шайн къамел долуш ду, массарна а и хаалуш дацахь а. Безам онда ницкъ бу, дегнаш къайленаш ю. Пайхамарна тӀаьхьавазарх и везарх ду цунна салаваташ дукха дахкар. Везачо хьехавар ву Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Везачо салаваташ дукха дохкар ду цунна. Ӏамор ду цуьнан дахар, нисвала гӀертар ву цуьнан амалехь, цуьнан адамаллехь, цуьнан гӀиллакхашкахь. И везарца, цунна салаваташ дукха дахкарца бен, Дела вовзаре а, Далла везаре а, Дела везаре а кхочур вац стаг. Оцу ирсе кхача луучунна некъ Дала охьабиллина а бу оцу лакхахь вай далийна долчу аятехь. Цундела цунах ойланца а, сица а, дагца а дӀатасавалар ду стагана уггар хьалха оьшуш дерг. Дала шен элчан нур, цуьнан хилар тӀаьхьенна а дӀадер долуш, дӀахедар долуш доций хоуьйтуш аьлла: «واعلموا أن فيكم رسول الله», шуна хаалаш, шуна юккъехь Делан элча ву шуна. И вайца хилар ду и везар, и вай ойланца хилар, цунна тӀаьхьавазар, цунна салаваташ дукха дохкуш хилар. Вайна юккъехь волуш санна хуьлу и тӀаккха. И вайна юккъехь хилча, хир дерг Дала боху элчане: «وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم». Дела ма вацара хьуна царна Ӏазап дийр долуш, Дела вац хьуна царна Ӏазап дийр долуш, хьо царна юкъехь волуш. Стаг шена везачуьнца ву. Стаг шена безачаьрца хир ву. Ша тарвала гӀертачарех ву стаг. Теша ма-везза Делах тешна волчу муъмин стагана, кхета ма-везза кхетта кхетам чохь эсехь волчу стагана, пайхамарал дукха цхьа а веза йиш яц. ТӀаккха пайхамар цунна гергахь ву-кх, Дала ма-аллара: «النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم». Пайхамар гергара ма ву муъмин нахана, церан шайн догӀа мел а, уьш шаьш шайначул чӀогӀа. Царна гергара пайхамар ма ву, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Шух шена уггар гергара верг, гергахь хин верг, шена салаваташ дукха дохкуш верг ву боху элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цӀарах долчу къамелашкахь. Абу Дауда хьадалийна долчу къамелехь элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Суна салаваташ дахкалаш, шу миччахь делахь шуьгара салам, салават соьга хьакхочур ду шуна». Муджахидигара хьадеана къамел ду, элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элира аьлла: «Шу цӀераш юьхь-сибатча суна хьалха хьахӀуьттур ду шуна, суна салават диллар хаза а делаш, исбаьхьа а делаш», аьлла. И ю и пайхамарца йолу сина а, дега а зӀе. Вайгара, шен умматера хьал, вай белхаш, Ӏамалш цунна дӀагуш ю. Цо ала а аьлла, хӀора оршот дийнахь, еари дийнахь шен уммато еш йолу Ӏамал шена хьагойтуш, хьаоьхуш ю, царех диканиг гича Далла хастам бо ша, царех къилахь Ӏамал гича царна Деле гечдар доьху ша аьлла. Дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа пайхамарера бала пайда бац бохуш болчу пайда боцчу наха деш долчу къамелан дуьхьал къеггина тоьшалла ду-кх и. Пайда муха ца хуьлу цуьнгара, ахь цунна салават деллича, цо иза духадерзош хилча, цо духадерзинчух пайда ца хуьлуш, хьо вуьсур волуш ца хилча. Хьуна цо деш доӀа ма ду и, цуьнан доӀа шеко йоцуш жоп луш, цуьнан муӀжизатах ду, вайна хууш ма-хиллара. ДӀахаьдда дац бакъ болуш муъмин бусалба нехан пайхамарца йолу зӀе. И дӀахаьдда ю моьттучуьрга ву хаьдда. Самах дийна ша ма-варра пайхамар гуш, Делан гергара эвлаяаш хилла умматехь. Тахана а уьш бу аьлча, шайгахь тешар долчу нахана теша хала хӀума а дац и. И иштта ган йиш йолуш ву аьлла сацам хилла баккхийчу Ӏелимнехан. Царех цхьаъ Ибн Хьаджар ХӀайтами а ву, Дала къинхетам бойла цунах. Имам СуютӀис, Дала къинхетам бойла цунах, 70-за гина шена аьлла бах пайхамар, самах, дийна ша ма-варра. Дала шайн хьокъехь уьш белла бу ма мотталаш аьлла болчу гӀазотехь эгна болчу нахал веза, хӀокху долчу Ӏаламал веза волу вай пайхамар велла ву аьлла муха моьттур ду тешар долуш волчу муъмин стагана? Ма бакъ дац и. Велла ву-кх и, велла ву моьттучуьрга. Гуш долчу дуьнен чуьра дӀаваханий аьлча, гуш долчу дуьнен чуьра дехьа ма ваьлла и барзахе, амма волуш ма ву. Тешачарна а, везачарна а гергахь а волуш, гучарна гуш волуш. Шайна хьалха лаьтта бӀаьрла дерг а ца гуш, син бӀаьрзе болу нах оцу балхах ца тешарх, цара и бакъ ца дарх бан тамаш бац. Тахана шегахь доккхачу дарбан къайле а йолуш, доллучу умматера хьал толур долуш болх бу пайхамарна салаваташ дукха дахкарна тӀедерзар, пайхамарца гергарлонан зӀе хӀоттар, цуьнан сийлалла йовзар, и везарца цунах тасавалар. Дала доллучу Ӏаламех къинхетам беш ваийтина волу и вовзарца, и везарца, и хесторца, и вазварца ду дарба а ду, адамийн хьашт кхочуш хилар а ду. Салаваташ дахкар а ду Дела хьехор. Доккха Ӏибадат ду и. Хьо салаваташ дохкуш волуша, цуьнан нуьрах хьан са хӀоттало. ХӀоттаделча, цуьнгара беркат зӀаьнарш кхочу хьан сине, хьан даге. Салават чулацам, цуьнан маьӀна иштта даьккхина Ӏелимнаха. Везан Дела, вазварца, хесторца, шен даржехь, шен сийлаллехь кхин а сов ваккхарца, и кхоьруш долчу хӀуманах и маьрша витарца, цуьнга маршалла хаттарца къинхетам бехьа Мухьаммадах, Мухьаммадан доьзалх. Иштта маьӀна даьккхина цара. Вай салаваташ дохкучу хенахь пайхамар вайца ву. Ахь дохкуш долу салаваташ пайхамаре дӀакхочуш дуй, цунна хьо гуш вуй, цо и духадерзош дуй хууш, оццу самонца хиларо пайда кхин а алсам бийр бу салаваташ дохкуш волчунна. Цуьнгара хьаоьхуш йолу серлонан зӀаьнарш сина а, дагна а хаа луш. Делан гергарчу нахах хилла волчу имам Джазулис аьлла, Дала къинхетам бойла цунах: Далла герга ваха луучун уггар лелоза ца долуш долу бахьана ду пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, салаваташ дахкар. Изза баьхна мел болчу Делан эвлаяаша. Шайн муридийн дегнаш оцу балхаца хьандеш, кхиа а дина цара, цуьнан къайле хууш. Дала аьлла боху Муса-пайхамаре, Делера салам хуьлийла цунна: «Муса, хьайн къамел хьайн маттана, хьайн ойланаш хьайн дагана, хьайн дегӀ хьайн сина, хьайн бӀаьрса хьайн бӀаьргашна герга долчул чӀогӀа со хьайна герга хилийта хьайна лаахь, Мухьаммадана салаваташ дахкахь», – аьлла. Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Дийнахь уггар кӀезга а 1000 салават диллар тӀелаьцна волчу стеган болх инзаре чӀогӀа дика хир бу, цунна шена хаа лууш, и цец а волуш. Ша хӀинцалц уьш ца дохкуш, хӀунда Ӏийна техьа бохуш, оцу марзонах ца Ӏебаш лелар ву. Дог толур ду цуьнан, ойла толур ю цуьнан, некъ толур бу цуьнан, дахар толур ду цуьнан, толаме кхочур ву и, Делаца долу гергарло чӀагӀлур ду цуьнан, массо а хӀуманна тӀехь кхиам, аьтту хир бу цуьнан. ГӀайгӀа-бала, сингаттам дӀабер бу цуьнгара. Нах шена тӀехьашха лерах ларвеш хир ву и. Адамийн, шайтӀанийн вонах ларвийр ву и. Дега лаамаш, хьашт кхочушдийр ду цуьнан Дала. Цунах бахьана хилла, цунна дагахь а ца хилла болу шен динехь дика белхаш бойтур бу цуьнга Дала хенах беркат деш. Дагардина вер вац салаватаца долу диканаш. Вай ма-аллара, къаьсттина лазарш, цамгарш яьржина йолчу хӀокху заманахь уьш дукха дахкарна тӀеберза безара нах. Уьш дукха дахкар къайле кхоччуш хууш хилча, ша-ша уьш дукха дахкарехь соввийла гӀертача, вовшашца яхье буьйлуш къийсалур бара нах. Дела хьехор, салаваташ дахкар йоккха гӀап ю. Вай пайхамар Далла мел веза, и Дала мел вазвина кхоччуш ца хаахь а, вайна дукха дуьйцуш хезна ду. Вай пайхамарал Дала деза кхоьллина хӀумма а дац, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Делан гергара эвлаяъ хилла волчу Суфьян ас-Саврис аьлла, Дала даржехь соввоккхийла: Далла везаш верг везаш волу стаг Далла везар ву, Дала вазвинарг вазвеш волу стаг Дала вазвийр ву, аьлла цо. Цу юкъе боху пайхамар вераш болу эвлаяаш, Дала къайле тохийла церан. Пайхамарца сина а, дега а зӀе хоттаяларца бен денлур дац уммат. И салаваташ дахкар вайгара цхьамма хьадаккхарна кхоьруш санна, Дала уьш дукха дахкар сутараллехь совдохийла-кх вай.